Satua Bali, anak ririh. Pan karsa ajaka pianakné muani nanggap upah ngaé sémér di sisin rurungé gedé. Uli semeng makasanja ia ajaka dadua tusing marérén-rérén magaé. Sajawaning dinuju medaarné. Kenehné apang gegaéné énggal pragat, tur lantas nampi upahné. Telung dina ia magaé ten parérénan. Séméré suba dalem ngantiang pragat. Kendelné tara bakat ban nuturang. Buin awai magaé, pedas ia bakal nampi upah liu. Ten critanan maniné semeng, séméré lakar katampiang tekén ané mupahang. Petengné saget ujan bales pesan. Madulurang angin. Apeteng Pan Karsa tusing bisa pules ngenehang gegaéné ento. Takut ia sémérné bek kaurugin tanah. Buin maniné nuruput ia ajak pianakné nelokin séméré. Sambilanga ngaba tambah. Saja lantas séméré bek aji tanah. Lantas pianakné sedih mapangenan. Pan Karsa masih mapangenan. Makelo ia bengong. Mang nanang lacurné, lacur déwékné. Nanging ké ia ngelah daya, apanga gegaéné aluhan. Lantas ia ngomong tekén pianakné, "Eh, cening, da cai kéweh. Buin akejep dong ilang tanahé ané ngurugin séméréné." Ditu lantas Pan Karsa ngantungang baju muah capilné di tongos ngantungang buka ané suba-suba. Pianakné masih nutugang tingkah bapané. Buina tambahné ané besikan, bantangné tancebanga ka tanahné ané ngurugin séméré, muah ané lénan pajaga di sisin séméré. Suud kéto lantas kalaina mengkeb. Kacarita anaké sané mentas ditu pada ngon ningalin baju muah capil magantung pap di séméré. Tur ané ngelahang tuara ada, apa buin mara ajinanga ada tambah ditu. Alihna tusing ada kauk-kauk tara ada masaut. Sayan makelo, sayan liu anaké pada kema tur ngenahang anaké ané ngaé séméré kaurugan ban tanah ditu. Lantas sahasa nyemak tambah pada numbegin séméré ento. Tanahé kagediang baan liu anaké magaé buin tanahné keboh. Dadiannya tuara makelo séméré ento suba kedas buka ibiné. Ditu lantas Pan Karsa malaib-laib tur ngomong, "Inggih jeroné sareng sami, titiang nunas pisan ring pitulung jeroné sané paicang ring titiang." Wantah kadi asapunika sané prasida aturang titiang satua Bali, satua sané mapiteges anak ririh.